Aleluya. Pacha le Devleski te avel pe tumende, mure phral, mure phea, kon godi dikhel ame akana. Akharas tume te chidas ame ande ek than, te aven, te keras ek buchi kai sas amenge po ilo, thodino. Ajukeras le phralen te aven, te den andre, phral, phea. Ai mangas tumendar te sai tairuin, te sai keren share, te sai partajin. Chi kamas lungo te inkeras tume, numa kamas ek buchi chachimasa ilesa te keras. Angla amaro Del o juvindo Rai. Che de che narodos, che de che kolegon, che amigon, kai godi san, traden ma angle, mangas tume ando sunto anav le Isusosko. Te tailuin, te traden ma angle, te sai jal kado divano ma angle, mangas te keras ek rudimo special anda ek phral, ai vi anda nasuale kai si ame. Sodi jene si ame akana? Shtar. Shtar jene, aleluya. Chi pon mai chiden pe khansi jene, ajukeras tume, keren tailen, tailuin, te jal te phirel kado ma angle. O Marcelo phenel ke shalom. Aleluya. Swintsol les o Del, Marcelino. Shalom, o phral, swintsol tu o Del. Kana e buchi sar kai dikhlan, phenav e buchi ke savo si te ashel andre. Kana e buchi kai tume dikhen akana si pala varesoste. Mangas o help, o jutimos, o vas, o rudimos, katar sa amare phral, sa amare phea, katar sa amare khangerea juvinde le Kristoske, katar sa amare Rom, kuk Rom andel thema, kai godi dikhen ame. Vi amendar kathe ande Europa, mangas baro jutimos katar amare khangerea, katar amare phral kai sam lensa ande ek than khetane, ai kon godi ashunel ame. Ai vi katar amare phral le chal le paia, kai si ande Latin America, ande America e bari, mangas ek jutimos, ek help, ek rudimos mangas tumendar. Anda situacioni kai jan pe amende kathe ande Europa, anda situacion, anda problemi kai si ame manush andel shpiti, manush ande ek situacion kai si lenge drumo pharo. Numa janav ke khangeri la khardi te rudil kadale manushenge, amare manushenge, amare phralenge, amare pheange, kai nakhen drumo, kai nakhen pharimos, kai nakhen shpita, kai nakhen doktoro. Ajukeras mai bute manushen te aven. Dikhlan vi tume de mai anglal, amare phral, swintsol le o Del, anda Shvedo, anda Malmö, e khangeri juvindi le Kristoski. Kerda yek info, kerda yek invitaciona, kharda manushen te sai rudis ame anda ek phral, kai si ande shpiti, kai bushol Bobi. Ai kodo phral mangav te phenav tumenge khansi e buchi so sas. Dikhlan vi tume ke de parshti akana ek shon sa maskotse, le pastoronsa, amare phralesa le Ratsesa, anda Frankfurt, ai amaro phral o Fritz, kai si anda Österreich kotse, ai sa maskotse te keras ek misiona, ai chaches mangav te phenav, sa e Skandinavia chida pe, vi amaro phral o Giovanni sas ai leski team, vi le phral anda Göteborg kai sas kotse, ai chidam ame sa le phral vi anda Shvedo kai sas, o anda Stokholmo, chidam ame kotse ai luvudisardam ai bariardam le Devlesko anav. Numa kotse vi andam e vorba e juvindi le Devleski, ai ande kodo, sar kai dikhlan ai sikadam, dine pe parshte 12, 13 jene ka Kristo, primisarde le Kristos. Avile yekhe lesa ke imasa, avile teliarde karing o trushul le Kristosko, ai primisarde le Devles ande pengo traio. Ai akana trubul te avel ek bolimos pa kodala phral, phea, kai primisarde ai si le Devles, le Kristos, sar pengo Rai, pengo skepitori, pengo amperator. Ande kadala but phral, but Rom, kai sas, kai dile pengo traio ka Del, si ek phral kai bushol Bobi. Ai kotse primisarda le Kristos, ai trubulas vi vo te nakhel akana ande pesko bolimos, numa ma ladjila ek problem. Ma ladjila ek chori viasta kai ashunda katar doktoria, ai vo lo akana andel shpiti, sar kai ashundam katar amare phral. Ai mangel o rudimos katar le khangerea. Te sai pherel o vunch, o o suno, e voia so sas leske ando ilo. Primisarda le Raes, le Hristos, ande pesko trai, ande pesko ilo, ai mangla te jal ande pesko bolimos. Ai me pachav, anda sa muro ilo, phrala Bobi, te si ke dikhes ame, te na daras, te na brigos, ke tu si amaro Del, o juvindo, o Rai, o Hristo. Anda kodo mangav tumendar te shai rudis ame anda kado phral kai si ando Stockolmo, amaro phral o Bobi, kai si ando Malmö, mangav angertimos. Ai ando spiti lo, chore vieste ashunda. Ai ame mangas te rudis ame. Mai si vi amende, vi ande kodo kamav te tsav vareso godi, kai si vi amende problemo ando Paris, ando Francuzo. Amende si yek phral kai bushol Mikey. Ai kodo phral si les ek shav 7 bershengo, kai arakhle leske nasul, nasualimos, choro nasualimos, 7, 8 bershengo lo. Ai mangas vi tumendar te shai rudin, sa le khangeria kon godi ashunen. Ame pachas ame ande ek Del juvindo, ande ek Del baro, ande ek Del chacho. Anda kodo akharav tume akana te rudis ame, phenas: Amaro Del, amaro Rai, ame pachas ame ande tute ajes. Ai kado thas, Devla, ando rudimos, Devla. Mangas ando anav le Hristosko, kon godi amare nasuale si ame ando spiti. Tu san mai baro sar sa, tu san amaro Del, amaro doktoro, amaro amperato. Ai kon godi rudil akana khangeria phral, pheia, pe kodo sam akharde, khangeri pe kodia akhardi. Sar kana sas o Petrus andel demici, ai sas phanglo. E khangeri rudilas pa leste. Ai kana e khangeri rudisai, phenel e vorba le Devleski ke pisailo ande kodia demica, ai anklisto avri. Ajes, Devla, vi ame khangeri rudis, Devla, ande amare manush kai si phanade ando nasualimos, phangle ande spiti, ando anav le Hristosko, mangas akana. Kotse kai e khangeri rudil, e khangeri pochindi e chachi, e chachardi, ke si la e zor, e putiar, e thoritelk le Hristoski ando Svinto Duho. Ai rudis ame akana. Sako nasualimos te del changa. Vi pa amaro phral o Bobi kai si ando Malmö, ai vi pa amaro tsinoro kai bushol Isaac, kai si ande spiti, Devla, tu shai paruves e situaziona, tu shai paruves e circonstance. Ame rudis ame ande cho anav, ai phenas: De mai anglal, nais tuke, muro Del, nais tuke anda trushul, nais tuke andal reni le Hristoske, kai sas shinde, kai sas marde leske zeia, kai ande leske reni, ande lesko merimos, ame lam amaro sastimos. Kodo sastimos proklamiv les angla sako dominaziona, angla sako autoritet kontra pe buchi le Devleski. Pominiv kodia autoritet angla kodo nasualimos, te del changa ando anav le Hristosko. Ai me pachas e khangeri juvindi, ke vo si amaro Del, amaro doktoro. Phrala, pheo, rudisavo mansa, ke khangeri kana rudil, kerdol pe vareso, yek zor avel, yek putiar avel, kai del opral pa sako dushmenia, pa sako nasualimos, pa sako situaziona phuviaki, pa sako divano doktorosko, pa sako divano spitako. E vorba le pachamaski, le sastimaski, kai si ame ando Jesus, o Hristo, shav le Devlesko, pochindian la sa. Kana tu phendian, Hristo, da te sas sikerdo, pochindian amari pacha. Ajes kamav te phenav shalom, shalom po Bobi, shalom pe amaro tsinoro Isaac. Ande vorba e shalom nai ferdi e vorba pacha, e vorba shalom menil pacha ai sastimos. Anda kodo mangav o shalom le Hristosko te avel pe tumende kotse kai dikhen ame, ai pe sa le nasuale kai si ame, pe kon godi nakhel spita, truno, pharimos, shalom ando anav le Hristosko, shalom le Raiosko te avel pe cho kher, pe chi tsera, pe chi familia, tala kai ashundan doktoro nasul viasta, tala kai ashundan spitatar ek nasul viasta, ajes ashun e viasta le Hristoski kai motsol tuke, tu san sasto andel reni le Hristoske, pacha ande leske tho cho pachamos, na ande vorbi kai me phenav. Numa andel vorbi kai phenea o Hristo, shav le Devlesko. Kon godi mangela chachimasa ai lesa avela leske dino. Mateus 7:7. Roden ai akhena, mangen ai si te avel tumenge dino. Ando anav le Hristosko, te len tumaro sastimos. Ai akharav kodo sastimos, kodo traio, kai bushol shalom, kai bushol sastimos, te avel akana pe tumende. Ando anav le Hristosko, kon godi si ande depresia, ande angustia, kon godi si ande angoisse, kon godi si ande nota, ande distress, ando anav le Hristosko, len tumaro sastimos. Nesisarav le Devleske, ke si ame kodo pachamos, ai nesisarav vi le phralenge kai djinen ame kade buchi, kado Facebook, kado internet, te žutil ame. Te na amen čingara, te na amen mas divanure, rom po rom. Phenel e vorba le Devleski, sar te phenen nasulpa jekh avreske, svincon jekh avres, žutin jekh avres. Ai me mangav te lav kado internet, kado Facebook, mai angle te žal e buchi. Ai akharav mure phralen, amaro pastor o Laci, amaro pastor o Fritz, kai si amas kotse le phral, kai žutisardam kodole khangere, te rudjin mai angle, vi amare phral o David, o Marcelino, te len mai angle kade buchi, ai te rudjis ame anda kado phral. Svincol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pes kongodi ashunda, kado sas muro ilo, so manglam te keras ande jekh than buchi, anda sa amare nasvale, anda sa amare nekejme. Kamav te des tumen ke si ame jekh Del baro ai žuvindo, kai ashunel o rudjimos. Gloria le Kristoske. Baro te avel le Devlesko anav. O Marcelino. 50. O Marcelino phenel ke mangas rudjimos anda amaro them, but problemo, but čingara. Kado phenav, ame sam akharde te svincos, phralale. Ame sam akharde te vazdas ame. Phenel rudjin jekh avreske, vazden jekh avres, svincon jekh avres. Ando anav le Kristosko sako vorba nasul, sako vorba negativ, sako vorba kai si dukhada familia, manushen, te terdjol ando anav le Kristosko. Te phadjol ando anav le Kristosko. Ai akharav le manushen te putren penge yakha. Te putren penge yakha le duhoske. Ai te dikhen ke von si manush kai trubul te anen pacha. Janes savo si o mai zuralo? Phenav tuke, nai kodo kai kerel dan pel dan, yak pe yak. Nai kodo kai si shuri pe shuri. Janes kon si o mai zuralo? Phenav tuke savo. Na kodo kai kerel e holi ai sikavel ke vo lo mai rom, no. Janes kon si o mai zuralo? Kodo kai yertil. Amen. Kodo kai phadjol. Kodo kai yertil. Kodo kai svincol. Kodo kai vazdel. Kodo kai žutil. Kodo si mai zuralo. Nai kuko ke bushoro si te holavas romare, bushoro si te phenas vorbi nasul, bushoro si te nervis ame. Numa mai trudno si te anes e pacha. Kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, putras amare yakha. Sar phenav Paulus, rudjisalo kado rudjimos, rudjil la khangere kai mothol kadia, te putres, Devla, lenge yakha le ileske, te prijaren che barvalimos si ame, ai phenav tuke barvalo san. Barvali san tu kai ashunes, mek e holi, mek e chingar. Si ame mai baro barvalimos kai bushol pacha, ai e pacha si anas la anda amaro them, anda amare khera, anda amaro foro, mashkar amare manush, o manush la pachako avela akhardo shav le Devlesko, shav le Dadesko, kodo si o manush la pachako. Phralale, romale, dikhen, but nasvale si ame, but problemura si ame, but nekazo, but shpiti, vuzhim vi amare glati areslen ka shpiti, so chi trubulas te avel. But problemura. Anda kodo mangav tumendar, aven phagas le holia. Amburim ashunes ama, amburim chi ashunes ama. Ma mek del tus sa tuma o Del. Aven phagas le holia, aven phagas le chingara, aven phagas le bucha, le kontre kai si ame jekh avreske. Aven rodas e prezensia le Devleski, mangas yertimos pervo katar o Del, te kames a rudji tu. Ai phen mansa: Devla, mangav yertimos. Ke si ke phenem, Devla, jekh vorba nasul kar jekh phral, kar jekh familia, tala ke holailem, ke nervisailem, Devla, mangav tutar pervo yertimos. Ai te del tu e zor akana o Del, te yertis kodales kai dukhada tu, te yertis kodales kai azbada tute. Ando anav le Kristosko, mangav e pacha pe amare thema. Nai ferdi ando Niamtso, ande ntrego Europa, ande ntrego lumia, mangav e pacha pe sa amare rom, mangav e pacha pe sa amare thema, ando sunto anav le Kristosko, ande putiara le Duhoski. Te avel e putiara, e prezensia le Devleski kotse kai san, phrala, pheo, ando anav le Kristosko. Aleluya. Aleluya. Phenen ke te rudjis anda Pipo anda Danmark, ke choro nasulimos si les, phenen leske le doktoria ke. Amen. Rudjis ame anda sa amare nasvale. Ai pachas andel reni le Kristoske, pachas ande buchi, ande obra, ando verko kai kerda o Kristo, shav le Devlesko. Kristo, tu kerdan sa. Tu nakhlan sa, te na nakhas les ame, kia bagarase, kia nagarase. Tu kerdan sa, tu pherdan sa, kashtar te avel perfekto e buchi le trushuleski. Ando anav le Kristosko. Amari phe Pipo kai rudjis ame de jekh shon anda late. Ame pachas, ai inkeras ando rudjimos, kado si amare espérance, amare Hoffnung, amaro hope. Ke so rudjis ame si te dikhas ando anav le Kristosko. Pheo Pipo, te si ke ashunes ame ando anav le Kristosko. pachane cho Del ando Cristo, ande buchi so anda o Cristo po trushul, perfecto buchi kardam. Ai le cho sastimos ando anav le Cristosko. Amen, ai si saras le Devleske ke janas ke but manush rudjisale, chi mai rudjis opral, ame ferdi nai sis, mai baro svintsomos si kana nai sis sar kana sam anges, ke musai te phenav, kon sa mangel, kon sa mangel, kon sa mangel, chi pachal ke si les. Chi phenav te na manges, phrala, pheio, na le ma falsho. Ke phenel e vorba Devleski, mangen ai si te len. Numa phenel ando Marko, phenel kadia, rudjin tumen ai mangen, ai so manglan pachan te lian, ai si te dikhen, angla tumare yakha sar si te pherdjol. No ame mangas ek data, ai tu chi so trubul te keras. So si e forma, so si o karaktero katar ek chacho cristiano. O chacho cristiano mangel, ando pachamos so kerda o Cristo po trushul de 2000 bersh. Naisil. Ai me phenav nais tuke Cristo. Anda che reni, nais tuke Cristo, anda cho rat kai sas chordo. Nas rat djiganyako, nas rat versavesko, o svinto kuchi rat e Cristosko shordjilo, ai kodo rat yertisardja, kodo rat pochindja, ai kodo rat sastardja. Aleluya! So nashtil manush, so nashtil doktoro, so nashtil shpiti, o rat e Cristosko, o anav le Cristosko dobil, del opral, ai anel o sastimos, kodo kai trubul tu ando anav le Cristosko. Aleluya! Pe amare phe Pipo, ai pe sa amare nasvale. Aleluya. Amen. Shalom, Paul phenel ke rudjin anda mande te shinel o Del le lantsori pa muro trayo. Amen. Amen. Vi kodo ai kerda o Cristo. Shinda sako lantso. Phenel ando Kolosiano ke la ame anda peretsia le tunarikoske. Ai thoda ame ande peske peretsia le shaveske, le dadeske, ande peske peretsia le kamimaski. Ando anav le Cristosko. Na mai bolden palpale ando phanglimos. Dikh e temitsa puterdi, ferdi ankli avri. Shine lantsori ando anav le Cristosko. Delivril, liberil, ankli avri anda chi temitsa ando anav le Cristosko, vudar puterdo lo. Ai de andre ando raduimos e skepimasko, ando anav le Cristosko. Te na mai hohavel ame o dushmano ke sam phangle. Te na mai hohavel ame o dushmano ke musai te trais ek trayo phanglo, dukhado, ashado. Katar e buchi le Devleski, ame sam slobodo, ame sam libero, ando anav le Cristosko. Oh, aleluya. Amen. Amen. Phenen ke te rudjis anda glata dui bershingi, João Victor bushol. Sar, Peter? Ande shpita glata dui bershingi, João Victor. Aleluya. Devla, thas amare tsinoren ande che vas, Raya. Dukhal mo ilo kana shunav tsena, dui bershenge, trine bershenge, efta bershenge. Numa raduil pe mo ilo kana shunav pa cho anav. Ke cho anav sastiarel, Devla. Vi ekhe phures, vi ekhe ternes, ai vi ekha glata, Cristo mo Del. Vi glati sas ande vorba le Devleski kai andele tute. Vi problemura sas glaten, ai tu vushtiadan le. Cristo, ame rudjis ame, ke skadea sar kai dikhes, Devla, pe mai phure, Devla, les ama vi pe mai tsinore, ai nas tuke amare glaten. Phrala, pheo, tu kai san data ai dei kodale tsinoreski, vai nyamo, vai si tuke anda kodal tsinoro. Phen Cristo, anas tuke amara familia, anas tuke amare glaten. Ando anav le Cristosko, angla tute. Ai thas le angla trushul, angla trono le Devlesko. Ai Cristo, ame ajukeras ame te dikhas o miraklo, ando anav le Cristosko. Pachas ame ande tute, Raya Cristo. Amen, amen, amen. O pastor Carlo anda Brasilia phenel ke te rudjis anda Mateus vareso ande shpitalo. Amen. Si ame but phral vincha le paia anda Brasilia, svintsol tumen o Del, kon godi dikhel ame, amare phral. Pastor Carlos, svintsol tu o Del, ai rudjis ame. Pale me phenav, khangeri sam kai trubul te rudjis. Sar kana e khangeri rudjisailo anda Petrus, ai o Petrus anklis tu avri, te na avel e khangeri kai rudjil, dikh so si zor ka khangeri. Phrala, pheo, markar san pe cho iPhone, vai kai godi aves ai dikhes, rudjisar ai phen kadea. Devla, mangas anda kodo phral, Devla, kai akana mangla amaro pastoro o Carlo te rudjis. Ande kodo tsem kai lo, ande kodia soba kai lo, ande kodo kher kai lo. Mangas, Devla, akana chi pacha, ki ya bagara seria da garase. Mangas, Devla, mo Del, akana cho anav te preznais, te pomenis les ando anav le Cristosko. Ai te avel libero, sasto, delivrime, ando anav le Cristosko, ai te jal tar sako dar, sako angustia, pa kodia familia, ando anav le Cristosko. Amen, amen. Amen. Phenel ke Aleluya. Annette Powelson, mangav rudimos anda muri dei, ke nai lake mishto. Amen. But situazioni si ame. Anda kodo kamav te phenav tumenge, phralale, pheiale. Me bini mekas le holia, mekas le chingara, dikhen sodi problemure si ame. Dikhen sodi spiti, dikhen sodi nasvale. Ai te thodamas ame sa e khangripe, kodo akharimos kai akharda ame o Kristo. Soke dini ke akharda ame kristianure feri te khuvas le vas, ai te ažukeras? Soke dini ke akharda ame kristianure feri te phenas nasul, akharde sam shave Devleske te rudjis anda kadala situaziona? Janes so sai paruvel e situaziona? Nasvalimos, briga, problemo, doktoria. E khangeri, lako rudjimos. Le shave le Devleske. Ando anav le Kristosko rudjima akana pe kodo manush kai mangla amendar rudjimos ando anav le Kristosko. Te aves libero, te aves frei, slobodo ando anav le Kristosko. Rudjima ai thav muro ilo anglader ojumbindo ai phenav: Amaro Del, amaro Rai. Luvudime te avel cho anav, ai baro te avel cho anav. Chi gloria la bari, chi gloria la jumbindi, chi zor la, Devla. Pherdo putiara te sastiarel. Cho anav lo baro te liberil, te sastiarel. Ai akana kothe kai dikhen ame, preznaiv, reklamiv so kerdia o Kristo. Chi mangav, reklamiv les. Amaro si la khangereako, ai ando pachamos anas amare nasvalen angla tute te sastion ando anav le Kristosko. Amen. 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 Phenel tuke Rocky Sephora Lafertinez: Manglemas rudjimos anda muri dei, e doktoria phene ke nashti mai te ažukere, nashti mai te ažutisaren la. Aleluya. Amende si yek esperanza, yek Hoffnung, yek hope, esperanza ando Kristo. Kana terjol o manush, kana terjol e spita, kana terjol o doktoro, atunchi sikalel pe o chacho doktoro, o doktoro pa sako doktoro kai bushol Jesus Kristo. Amaro Del, amaro Rai, tu janes sa. Kadea te avel, Devla, pala chiri voia. Kadea te avel, Devla, pala so tu phenesa, Kristo muro Del. Numa janas kon san, ek Del lasho ai baro. Devla, dala ke nakhel kodea familia pa kodo trubulo, pa kodea situaziona, tu ankalaves le avri, Devla. Ai des le zor, des le esperanza, Devla, des le Hoffnung, Devla, esperanza, Devla, muro Del, akana. Ai des le zor, Sfinto Duho le Devlesko, tu san kothe, Kristo, tu san kothe kai si o ilo preznime, dukano, ande akana ando anav le Kristosko. Ame rudjis ame, Devla, phenas kadea: Astar tut, ker buchi, Jesus. Ker tu chi buchi, ker tu chi gloria, Devla. Vazde kodala familia, jutisar ando anav le Kristosko. Kadea mangas tutar, sar o Jairo gelo tute. Kadea mangas tutar, sar e ketana arisli tute. Kadea mangas tutar, sar e gaji arisli tute, Devla. Ai azbas tu, Devla, amare pachamasa. Ai kodea zor, Devla, te vulel pe kodea phei, pe kodo manush kai si ande spita, ando anav le Kristosko, kothe kai terjol o manush, kothe kai terjol e draba, kothe kai terjol e spita, amaro Del, amaro Rai, si dosta zor, ai dosta putiara te sastiarel, ando anav le Kristosko. Amen. Mangav angertimos, chi janav sodi bateria si ame, ma nai ame but bateria, ai dar mange ke akana sai shinjol. Mai mangen rudjimos, mai si? Phrala, rudjin anda muro jamutro, ande spitalo, trubul le zor. Aleluya. Dikhen so keras. La sa amare manushen. Dikh, but anava si. Mangav kothe tu kai manglan akana te vazdes cho vas. Vorta tu kai manglan, te phenes kadea: Ashun, khonik chi rudji la mai mishto. Chi phenav ke chi trubul te rudjin, ma khonik chi rudji la mai mishto. Sar tu kai san leski familia. Ai ame rudjis ame tusa. Vazde cho vas, phanavas amare yakha. Ai kongodi dikhel, shavorale, pheale, phralale, kongodi dikhel, servitorore kai san opral. Aven rudjisaras kodale phralesa, kodala familiasa. Ai phenas ando anav le Kristosko. But manush si ame ande spiti, Devla. Kado bersh te avel sfintsome. Kiya bagarase, kiya dagarase. Sogodi nakhlam ande kazo, truno, pharimos, Devla, ande kado bersh, Devla, te boldel pe ande kuko bersh, Devla, sfintsomos, benedikciona, sastimos, kadea shinavam, sar kai shinadan ando Lukas 4, sar kai shinadan ando Isaia 61, te avel, Devla, yek bersh sfintsome katar o Del. Akana vazde cho vas tu kai ashunes ame, ai proklamiv, deklariv, mangav yek bersh sfintsome katar o Del, o juvindo. Le makhle le Devleske vazden pengo glaso, le makhle le amperatoske vazden pengo glaso, le alome katar o Del, ai ame shinavas yek bersh sfintsome, pe amare thema, pe amare foruria, pe amare khera, ano anav le Kristosko, hai vi pe amaro phral akana, te boldel pe situaziona. Ano nasul, ano mishto, ano anav le Kristosko. Amen.